Заливаем дизель, скупаем виньетку. Все, что ли? Чуть не побили. Number 4. And one vignette 10 days. На их балконах. И река внизу шуршит, представляете? Там горы. Апартаменты Арно. Вот такие прекрасные у нас апартаменты. Вид из окна. Деревянный забор очень прочный. Ну хоть какой есть. Для чего метров. Здесь самый ветерок. Внизу не так. Самый верх ледника. Дома погода. Просто внизу более-менее нормально. Юль, гони, гони, Юля! Вот здесь специально такой сделал от снега такой схрон. Это видео, Юля. Мне толкаться не надо. У меня вес нормальный. Меня тянет с горы. И вот в конце свет в туннеле. Сережа, это тебе вот видео, вот тут снег весь, он тут, здесь и снег. Вот за ночь.
мы отходим от машины. Я несу Юлины лыжи. Bet you feel like home. Bet you feel like home. Bet you feel like home. Got your reason. Oh, got your reason. Чувака вытаскивают с подавшего снизу. Лучше не падать, Юр. Никогда в жизни. Вертолет. Страшно. Они еще крутят. Мы едем в Тучке. Вчера мы переехали в другой город. Как он называется, Миш? Наунштайн. Ну, как-то на «не», но точно не так. Вот такие у нас апартаменты. Сейчас мы туда поедем. Давай поедем. Поедем на ледник Штубай. Вот как этот город называется. И, конечно, наши. Пока, Миша. Пока, Юлечка. Встретимся в машине. All the people in the dance will Auf Wiedersehen. have to
see me and Louis. We gonna run to the party and dance to the rhythm. It gets harder. Me and my girl, we got this relationship. I love her so bad, but she treats me like shit. I'm locked down like a penitentiary. She spreads her loving all over, and when she gets home, there's none left for me. Summertime, and the living's easy. Rallies on the microphone with Ross and G. All the people in the dance will agree that we're well qualified to represent the LBC. Me and Louis, we gonna run to the party and dance to the rhythm. It gets harder. Oh, take this veil from off my eyes. My burning sun will someday rise. Show them how we come off the shelf. Summertime, and the living's easy. Rallies on the microphone. Oh, I'm gonna fight 'em all. The Seven Nation Army couldn't hold me back. They're gonna rip it up, Просто охренеть. taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night. Москва тоже есть. Поехали. Какое чудо. Сейчас будем фотографировать. Behind a cigarette. Типотаж. Эта штука нас сейчас снимет. И потом мы получим бесплатно фотки. Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell. Everyone knows about it. From the Queen of England to the hounds of hell. And if I catch you coming back my way, I'm gonna serve it to you. And that ain't what you want to hear, but that's what I'll do. And the feeling coming from my bones says fight at home. I'm gonna Wichita, far from this opera forevermore. I'm gonna work the straw, make the sweet drip out of every pore. And I'm bleeding and I'm bleeding and I'm bleeding right before the Lord. All the words are gonna bleed from me and I will sing no more. And the stains coming from my blood told me to go back home. A Salvation Army couldn't hold me back. A Salvation Army couldn't hold me back. A Salvation Army couldn't hold me back. Закончили мы катание, вот спустились вниз. А тут вот облако. А над облаком светит солнце. Так мы сняли номер
Здесь хозяев нет. Короче, позвонили по телефону. Нам сказали, что наш номер 3. Там лежит пульт. Мы нажали кнопку, открывается, и вот даже гараж нам предоставили. Сейчас будем машину загонять в гараж. Какой-то квест. В 15:12 мы подъехали к границе Бобровники. Или сосиски мои дают. Яичками жонглируют. За 1 минуту белорусскую таможню. Все остальное время поляки. Вот мы и выехали наконец-то. 3 часа заняло